Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanolu, ali la baadiŋ Mala Kore Mankoni Dabo, Ala ye fanu ɲiimaa ke kayiroo kono, Ala maŋ tiɲa kayira la, Ala maŋ sutura la, Ala maŋ deema la, Ala maŋ jaabi la. N be center doo le kono, n be ɲiŋ video daa kaŋ center doo le kono. Community center le mu, n be wo le to right now, n be ɲiŋ video daa kaŋ wo le to. N lafita miŋ fo la banku diŋolu miŋ ti ko, banku diŋolu la i faŋ suŋ feŋo, our rightfully owner, Adama Barrow be m bali ka wo le la. Because ŋa information o soto ko, pooloolu miŋ ye a loŋ ko Adama Barrow la mansakundaa ye i samba saatee le to. Saatee doolu bi jee i be i la pooloolu sika kaŋ ne ka i samba. I ye i bondi jee le. Ali ye n kooli ko, ali ka a loŋ ko i ye taa dinkoolu saaree, dinkoolu minnu ye a loŋ ko i ye i siŋ pour ka wo pooloolu ke jee, bari i maŋ i ke jee, saayiŋ wo dinkoolu si taa i si i saaree. Because i naata le i ye pooloolu sika i ye i samba. I ye a loŋ ne ŋa a fo ali ye, n ko ali ye ko, ɲiŋ pooloolu miŋ ka i janjandi, kodoo miŋ ɲanta duŋ na jee pour kuraŋo ye soto, a kodoo bee tapaleyaata le. Pour ɲiŋ project ye complete noo, a be koleyaa la le. Anduŋ Jiboos fanaŋ na programme bi taa kaŋ wo le ɲaama. Wolu fanaŋ niŋ Ala maŋ mantaa be i la programme be fail la le, because n ka miŋ moyi woto le mu, i ko mansakundaa ko i be tax bondi la kodoo to i be i joo la miŋ na, anduŋ i maŋ wo fo i ye. Wo le mu Jiboos la assessment o ti i ɲanta miŋ ke, ka miŋ ke. Census assessment o miŋ i ɲanta ka a ke. Ok. Ɲinnu fanaŋ, mansakundaa fanaŋ ye pooloolu minnu samba, i ye i sika i ye i samba le. I ye i bondi saatee doolu to le. I ko Adama Barrow ko wolu bi ka ate support, wo le naa a be a samba la. Bari biriŋ wolu be naamoo joo la, a tara ntolu niŋ Adama Barrow bee maŋ wuluu. I be naamoo joo la mansakundaa. I ka naamoo joo bankoo la ɲaatotaa le kamma. I ka naamoo joo bankoo la development o le kamma. Itolu be wo development o kono le. Woto niŋ i ɲanta ka miŋ soto, i ɲanta ka wo soto. Anduŋ diyaa kuwo la jee ɲanta develop la le. Niŋ i taata fo i ye feŋo samba jee i ye a landi ko i ɲanta ɲiŋ ne development o ke la la jaŋ, i taata i ye a bondi jee ko i bi ka ite support. I maŋ i la naamoo joo pour ka Adama Barrow support de. Hani de. Anduŋ i maŋ i la naamoo joo pour i ka Adama Barrow le ɲaaɲini pour a ye dookuwo ke i ye. Hani, i maŋ naamoo joo wo kamma de. I naamoo joo bankoo la ɲaatotaa le kamma. Wo bankoo la ɲaatotaa itolu be wo kono le. Niŋ i ɲanta miŋ soto la i ye a dii i la, ite i ye a bondi jee ko i bi ka i support. So ɲiŋ mu malu baa le ti, ɲiŋ mu jaakali kuwo le ti. But Adama Barrow si a loŋ ko bankoo diŋolu la feŋo, ŋa wo le karafa a la. Bankoo le ɲanta dookuu la wo la. Ok, ɲiŋ ɲanta soto la wo le kono. Jiyo, kuraŋo, siloo, karaŋo, senoo bundaa, ɲiŋ bee ɲanta yiriwaa la ne kono. Jaati kendeyaa bundaa be wo le kono. Bari Gambia foota ɲiŋ bee la le. Anduŋ Gambia ka i la naamoo le joo. Ŋa Adama Barrow sindi bankoo la problème o le kamma. Bankoo be detoo le kono. N be miŋ kono, wo problème o ŋa Adama sindi pour a ye wo le bondi n kaŋ. Ok, biriŋ ŋa karte fayi ŋa Adama sindi 2016, saayiŋ ntolu ɲanta miŋ ke la Adama ye ŋa wo ke a ye le. Wo le mu ka a sindi. Saayiŋ ntolu fanaŋ a ɲanta miŋ ke la ntolu ye, Adama ɲanta loo la wo le kaŋ saayiŋ. Because Adama ŋa a muta ko, a ka miŋ fo le ɲiŋ ti ko, niŋ miŋ maŋ karte fayi ɲanta kuu ke la i ye. Wo nte bankoo la luwaa ti. Banku diŋo le ɲanta miŋ ke la wo mu ka Adama tambindi, a fanaŋ sonta ko a be bankoo samba la noo le, ŋa a dii a la 2016. Saayiŋ niŋ ŋa a tambindi, n si wo dammaa le ke noo a ye. Saayiŋ n be karafa joo miŋ dii la a la, a niŋ a la depensoo, pour ŋa kodoo miŋ dii a la, a ye bankoo depense wo la ka bankoo dookuu. Saayiŋ wo fanaŋ Adama le ɲanta ka wo ke. Saayiŋ keeroo be ate la karoo la. Keeroo miŋ be a la karoo la, diyaa kuyaa le mu wo ti, wo maŋ ke ko ɲoo ɲaaɲinoo le mu wo ti, because bankoo le taa mu i la feŋo ti i ye a karafa a la, a ɲanta muruŋ na banku diŋolu kaŋ ne a ye dookuwo ke. Wo le naa n ko a ye ko, i niŋ moolu minnu denta mansakundaa, ali si karafa joo dii i la. Ŋa ite fanaŋ karafa joo 500,000, ŋa i la depensoo dii 550,000. Bari Adama maŋ tara position o to ka a fo n ye ko, niŋ n be dookuwo ke la daameŋ i be karte le fayi la n ye. Hani, karte fayita Adama ye le fo ka baŋ. Saayiŋ ɲaatonkoo loŋ. Saayiŋ ntolu sulata miŋ na, wo le ɲanta ke la ntolu ye, wo mu diyaa kuyaa le ti. Wo maŋ ke musulahaa ti de. Diyaa kuyaa, a ɲanta sulata miŋ na, wo le ɲanta ka ke. Bari Adama ka pooloo samba dulaalu to, a ka i bondi jee, a ka i samba. A ka a fo moolu ye i bi ka n support. Wo Adama Barrow kiliŋo naata fitinoo taa ka a coki coki, ka loo ɲori pour fitinoo ye mala ɲiŋ bankoo kaŋ. N maŋ Adama sindi wo kamma. Fitinoo miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ bankoo kaŋ, ŋa wo fitinoo le kele ka Adama Barrow sindi. Pour fitinoo ye baŋ na bankoo kaŋ, ŋa kayiroo soto aniŋ tenkuŋo. N dammaalu ye diyaa, ŋa ke baa kiliŋ faa kiliŋolu ti, ŋa Adama Barrow sindi wo le kamma. Bari Adama biriŋ a siita wo fitinantuŋolu, Adama ye palaasoo dii wolu le la, minnu ye n buutee, ye n fayi, ye n soroŋ. Adama naata muruŋ koteke, a ka loo bankoo diŋolu ɲaatiliŋo, a ka a fo i ye ko, minnu ka nte Adama Barrow support, niŋ ɲiŋ moolu ye ali maa, ali funti ali ye kele. Poliisoo niŋ security be nte le koto. Mansa le ka ɲiŋ fo banku diŋolu ye, ali taa ali ye keloo ke. Ka fitinoo mamandi, ka fitinoo coki coki. Pour bankoo diŋolu ye duŋ ɲoo la, i ye fitina. Pour ate ye tanka. Ate ye siikuu a be daameŋ. Bari n lafita miŋ fo la Adama ye, bankoo te duŋ na noo fitinoo kono. Ite Adama Barrow kuŋo ye sumuyaa, i be siiriŋ daameŋ. A nene buka soto. Bankoolu minnu bee be problème o kono, niŋ a meeta tubaaboolu ka miŋ ke, wo le mu ɲiŋ ti ko, mansakee miŋ bi jee, ali a bondi, banku diŋolu maŋ lafi wo la. Niŋ ali ye a bondi, bankoo ye kayiroo soto. I be example o taa la Macky Sall la. Umar Basiru meeta Sudan ɲaa wo ɲaa, i ye a bondi le. Banku jamaa ye i la président bondi ɲiŋ dammaa le kamma. Fitinoo le meeta, i ye i muta i ye i bondi jee. I ko itolu le mu problème o ti. Hani coup d'État miŋ bee be ɲiŋ Guinée Conakry wolu to, Niger wolu to, Mali wolu to, mansa le mu problemoo ti ko ŋa a bondi jee. Niŋ i ye a bondi jee, bankoo bee le ka ke kiliŋ ti. Bankoo la 75 to 80% ka a je ko ɲiŋ mansa miŋ ye a bondi, n lafita le i ye a bondi. Moolu maŋ lafi soojari coup d'État la ɲaa wo ɲaa. Bari i ka i bondi, a ka diyaa banku diŋolu ye because i ye i toora le. We need to learn the past events. We need to flash our memory back so that we can do what's supposed to be done. N ɲanta ka wo le ke. Adama Barrow ka a fo moolu ye, ali taa kele. Nte le be ali ye jaŋ. Minister of Justice bi jee. Justice Minister bi jee. A tondi le, tankoo bundaa, a tondi le, miŋ marata luwaa la, Hassan Jallow, a bi jee. I maŋ Adama Barrow kumandi ka diyaamu a ye, a ka fitinoo maa bankoo kaŋ. Adama la language o bee mu fitinoo le ti, it's a crime. Bari bankoo diŋolu be suulariŋ miŋ na, wo le mu i ye dookuwo ke bankoo kaŋ. Wo le mu wolu taa ti. Feeroo be fele panta, n maŋ taa dulaa soto. Baluwo be koleyaariŋ, jaatike daa bundaa be koleyaariŋ, n maŋ dookuwo soto n na mansakundaa diŋolu be faa la duuma siloo la. Adama be ka feŋ fo ntolu ye wo to. OIC le bota keeriŋ, tiiɲaaroo le be lopitaanoo to, Banjul lopitaanoo to. Adama te feŋ fo la n ye bankoo la problemoo to. Bari Adama Barrow si a fo n ye ali fitina. Ɲiŋ ne ɲanta ka ke baŋ? NPP nkoolu, ali bee le ɲiŋ moyi ɲoo la. Ɲiŋ diyaamu kiliŋ kono, n be Souleymane Camara ɲininkaa la, a ko ŋa faniyaa le fo. A fo Souleymane Camara nte ko, Adama Barrow ko lookuŋ wo lookuŋ classroom 10 a ka wo le loo. A ye Adama ɲininkaa a loo muntoo le. A ko, like, bullet jacket o, bullet jacket, bulletproof miŋ security ka a duŋ. A ko 7 kilos le mu. Ali Adama Barrow ɲininkaa, Souleymane Camara taa a ɲininkaa, a fo a ye nte ko. A fo a ye ko, wo bulletproof o miŋ a 7 kilo mu, a ye a je miŋ? 2016 Adama nene maŋ travel. Adama biriŋ i ye a deport a nene maŋ travel. Bari 2016, Adama Barrow ko biriŋ a be plane o kono wulindi, plane o ka jara jara santo kaatu wulindi la siloo le maŋ beteyaa duuma. Souleymane Camara, taa Adama Barrow ɲininkaa n ye wo la baŋ. A fo a ye nte ko fanaŋ, a ko niŋ i be Nigeria i ka gaadinoo bondi noo niŋ mobile o la jaŋ ne. A fo a ye wo mobile o, ate ye a saŋ muntoo le? Souleymane Camara, ali faniyaa fo bula. Ali be bankoo kaŋ, ali be bankoo la naafuloo tiiɲaa la, ali be a domo la, ali be bunjaŋolu loo la. Andi ke ite maŋ tara mansakundaa dookuu la, biriŋ ali dammaalu dunta ɲoo la. Bari i be siiriŋ Gambia kono, i ye Angleterre tu jee. I ye i la dimbaalu niŋ i la musoolu niŋ i diŋolu tu jee. I naata i ye juwo yele i bi jaŋ. I ka wo juwo yele, i ka faniyaa fo banku diŋolu ye. I ka a fo moolu ye ko n te dookuu la, bari i be feŋ ke kaŋ. Souleymane Camara. Ali naali baadiŋ Honorable Umar Boni, Ala Mansura, Ala ma deema, Ala ma n na duwaalu jaabi la, Ala ma n na tolu timma la. N na number 7749446. Assalamu alaikum.